Ni chavisiwa hi leswi ni nga introduce-iwa xiswona. The way bangi-introduce ngakhona. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Oh, a ku na matinyana ntsena. Eh. Ni komba ku vutisa ku nkarhi loko munhu a dye ngo karhi loko a dye timinsi na ku ringesa ku maintain swinene a sokweni kwe nkarhi wun'wani wa sungula ku vulavula. Hallelujah, amen. Amen. Hallelujah, amen. Amen. Yo, xo sungula ni khensa Xikwembu. Okokuqala Hallelujah. ngibonga uNkulunkulu. Xa vumbirhi ni khensa ku va ni fike kerekeni hi ku i khale ni nga ri ku yeni kerekeni. Ngibonge futhi nokuthi ngifikile esontweni Eh, ngoba kudala ngingayi Leswi swi nga esontweni. endla ku namuntlha ni ta ka kereke leyi Into eyenza ukuthi namhlanje ngifike kuleli sonto. ni tela mkhongelo. Ngizele umthandazo. Ya, leswo tala ni nga telangi swona, so a ni swi Okuningi tivi ku bengingazelanga khona. Mara angazi ukuthi why. So loko ni ku ni tela mkhongelo, xirilo xo sungula hi lexi. Mangithi ngizele umthandazo, into yokuqala nayi. Ni te ni chele makondzo laha ni tshamaka kona. Ngithe ngibulala amagundwane la ngihlala khona. Loko ni ma chelela a ma dyi poison, a ma dyi swakudya leswo swa poison. Mangiwafakela i-poison awayidli leyo poison. Se ni tele mkhongelo ya ku va ni khongele ku loko ni ma chelela ma dya. So ngizele umthandazo wokuthi next time mangiwafakela i-Aldrin ayidle. Eh, hi mhaka ku a ni tlhe ma nga tlhe ma jika ma chelela mina hikuva a ni loko mi ni ma chelela a ma dyi, mara leswo swo ka swi nga cheleriwangi ma dya ngo swona. Ngoba la magundwane angajika afakele mina i-poison because mangiwafakela i-poison awayidli. Adla kakhulu lezi engingafakanga i-poison. Oh, hallelujah, amen. Amen. No, andlwini ya Xikwembu swi kahle ku hi tsaka vanhu. Endlini kaNkulunkulu kukuhle ukuthi sijabule. Ni ta kombela va ni lavela inani, va ni lavela Marka 11 kusuka kwalaha ka 20. Ngicela ukuthi bavule iMark chapter 11 from verse 20. Ngo vulavula leswi ni dyondze swi ma ta ni sale ndzhaku loko mi ni interpret. Tshama kusuhana na lava va nga mi twa ku mi va mi va byela. Hayi. Okay. Xikwembu a xi hi pfuni xi hi katekisa. Ni ta khonge Xikwembu xi ni kotisa na ti-language letin'wana. No, ni khensa Xikwembu ku Jehovha Xikwembu ku na leswi ni dyondze leswi loko ni ri laha phakatini ka kereke leyi. Ku na swilo swin'wana a hi swi tekeli nhlokweni, ku na a spiritual word and a physical word. Laha hansi ka misava leyi. Hallelujah, amen. Loko ni langusa hi vutlhari byitsongo lebyi Xikwembu xi nga ni nyika byona, ni kume ku spiritual words a wo xi mita kun'wana na kun'wana. Hallelujah, amen. Amen. Hileswaku vutomi kumbexani tiko leriya rin'wani a wu hlangani na rona kun'wana na kun'wana, u hlangana na rona loko u ri na connection ya moya lowo kwetsima ntsena. Loko u hava moya lowo kwetsima wa tsandzeka no ti amukela ku hi we mani. That's why munhu un'wana a le ku va na competition na vanhu va nga ri ka yena, hi mhaka ku tiko leriya rin'wana va ngo spiritual word a ri kona ka yena. Hallelujah, amen. Tiko leri hi ri twisisa loko hi ri kwihi? Loko hi tshinelela n'wana Xikwembu. La n'wana Xikwembu hi kwihi? Hi loko hi ri phakatini ka yindlu ya ku pfumela. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. That's why vanhu lava nga amukela ku va twisisa hi spiritual word, mi n'wi vona hambi a ri xisiwana xa njhani mara a dzunisa Xikwembu. Amen. Hambi a fumbise ku yini, loko u fika sota u ri ni ya khensa Xikwembu, hikuva wa twisa kona matiko mambirhi. Ku na tiko ra Xikwembu, ku na tiko leri hi hanyaka ka rona. Leri hi hanyaka ka rona ri lava leswi ri lavaka swona, mara ra Xikwembu a ri na mhaka ku u na miliyoni kumbe u na 10 cent. Hallelujah, amen. Amen. Hallelujah, amen. Amen. Xihundla xikulu hi ku swi nga endleka na hi nga le ndzeni ka kereke tiko leri hi nga ri ka rona, hikuva a hi se ri twisisa. A swi na nandzu wo ka hi nga se swi tiva. That's why van'wani va varhumiwa va Xikwembu loko va ya tikweni rin'wana a fika ku hi pfuka mi khuvuriwa, xana moya lowo kwetsima wu kona ka n'wina ke? Va ku hi khuvuriwa, hi khuvuriwa Yohana, hi swi tivi ku swi moya lowo kwetsima, a hi se tshama hi swi twa na nyana. A ku mi vula tani ma ku Yohana yo mi chela matini a mi khuvula, se hina hi ta mi khongelela leswaku ku tshama moya lowo kwetsima. I ri Bibele loko va khongeleriwa va sungula ku vulavula hi tindzimi, va endla hinkwaswo swa mintirho ya Xikwembu, hi ku moya lowo kwetsima se wu fikile. Xana n'wihi mi nga tshama laha hi pfuka mi sungula ku ta kerekeni, mi na yona e feeling ya lowo kwetsima emzimbeni wa n'wina ke? I xini xi lexi nga tshama a ka n'wina xi tikombisa ku moya lowo kwetsima wu nga va wu kha wu hanya ke? Leswi a humelela hi le ku teni masiku hinkwawo kerekeni mara loko hi khongela nkarhi wun'wani hi hi pfa hi ku hambi u le ku swi tweni loyi ni nga kusuhi na yena ku ni rini halleluya amen Vona, loko moya lowo kwetsima wu tshama ka munhu a wu na mhaka ya ku loko se u khongela u khongerisa ku yini hikuva a hi wena se u le ka tiko rin'wana that's why munhu loko a ri kerekeni swi na mfanelo ku a kerekeni ku va siku leri a tsakaka ntsena hayi ku loko se u ri kerekeni u ku mara lebyiyana byi venga wa swi rivalanyana swi sweswo u ta ka tiko ro tsaka Amen. ra tsakisa tiko leri loko u tiyimisele ku ri ku tsakisa halleluya amen halleluya amen Amen. mi khome buku leyi yi yi hlayeni ni nga ta heta khale mo sungula ka 20 Hallelujah. Amen. Yi hlayeka hi ndlela leyi. Mark chapter 11 verse 20. Nhlokomhaka yi ri dyondzo ya nkuwa lowu omeke. Nimixo loko va hundza kwalaho, va vona nkuwa wolowo wu omile ku sukela etimitswini. Petro a tsundzuka leswi humeleleke, a ku ka Yesu, Mufundhisi, vona, nkuwa lowu u nga nkuwa lowu u nga wu rhuketela wu omile. Yesu a hlamula Yesu a va hlamula a ku, Mi va ni ku pfumela eka Xikwembu. Ndzi tiyisile ndzi ri ka n'wina, loko munhu a ku ka ntshava leyi, Suka, u ya tihoxa elwandle, a nga kanakani embilwini ya yena, kambe a pfumela leswaku leswi a swi vulaka swi ta endleka, u ta endleriwa swona. Hikokwalaho ndzi ri ka n'wina, hinkwaswo leswi mi swi kombelaka hi ku khongela, pfumelani leswaku mi nyikiwile swona, kutani mi ta endleriwa swona. Loko mi yima mi khongela, rivalelani loyi mi nga ni mhaka na yena, leswaku na yena Tata wa n'wina la nge matilweni a mi rivalela swidyoho swa n'wina. Amen. Amen. Haleluya, amen. Amen. Lona u khota swilo swimbirhi ntsena laya a a a ka mhaka leyi. A ni tivi loko ku ve ku bixopo kumbe profete kumbe vafundhisi hinkwavo loko loko va dyondzisa va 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 vulavula ntiyiso lowu laviwaka hi Xikwembu ke. Hi mhaka ku nchumu wukulu yi ri Bibele loko u yima u khongela rivalela loyi u nga na mhaka na yena kutani lexo Xikwembu xi ta ku rivalela that's all. Rhandza nala wa wena ku fana na loko u ti rhandza na xo Xikwembu xi ta ku rhandza swi helela kwalano. Hi nga nyikela hi timiliyoni hi nyikela hi yini loko u nga rhandzi loyi u nga na nandzu na yena Xikwembu a xi kona ka wena that's all. Loko u nga rhandzi munhu loyi a ku endlelaka leswo biha Xikwembu a xi kona xi tshineli. Bibele a yi ali ku hi ta holova hi pfa hi nga kumani mara n'wi rhandzi mi ka mi nga kumani. Haleluya amen. Haleluya amen. Amen. Loko u khongela rivalela kutani na xo Xikwembu xi ta ku rivalela. Ni tshemba na na xikhongelo xexo xa tata wa hina nga matilweni a ni xa khongeriwa xi vula tani na xona xi ku rivalela loyi a nga na nandzu na yena ku fana na hina hi kota ku rivalela kumbe hi n'wi rivalela leswi vulavulaka ku mhaka kulu i ku rivalela the reason a bibeleni va tsale ku rivalela i ku va swi tiva ku vanhu va ta holova mara what is the action after that loko se mi holova hi yihi action ka we u twaka rito everyday u ngo na xikwembu halleluya amen o ni tlhelela endzhaku a ni sungule hansi yi ri loko se va hundza hi siku leri nga landzela kusuka le ndzhaku yesu u tshame a rhukana kuwa hi kuma u nga ri na mihandzu hi xa mundzuku loko se va hundza Petro u ri ka u ri mfundhisi kumbe rabi hi rito ra Xiheveru ku wa lewa u nga wu rhukana wu omile Yesu a jika a vulavula marungula lama u ri. Loko u ri na ripfumelo u nga byela na ntshava ku yi suka ya yima kun'wana. Loko a ya mahlweni u ri xi lexi u xi kombelaka hi ku khongela pfumela leswaku u endleriwe xona khale xi nga se endliwa. I problem leyi ya vumbirhi hi nga na yoho hi vakhongeri. Haleluya amen. Haleluya amen. Loko munhu a hlangana na ti-challenges kumbe a twa ku vava a nga teka call a fonela profita kumbe a fone mfundhisi kumbe bixopo a ku ni twa ku vava loko va sungula ku n'wi khongelela mara mbilu yi ri hambi swi ta endlaki mara u le ku kombeleni ka ku khongeleriwa vanhu va le ku kombeleni ka ku la khongerisiwa mintirho mara ve ri hambi swi ta endlaki u la swi endlisiwa hi mani ku kha ku rhanga wehe u kha ku hambi swi ta endla halleluya amen ni tsakisela va mufambisi va ri va tata ende hi ta cinca kereke halleluya amen a swi se endleka hi mhaka ku hi leswi va navelaka swona swi ta endliwa xikwembu halleluya amen loko mi yima mi khongela rivalelani munhu loyi mi nga na nandzu ka yena ku hava nchumu wun'wana loko ku ve ku a hi a hi zondhana na vanhu fambani mi ya dyondza ku moya lowo kwetsima wu tshama ka n'wina xihundla xin'wani emahlweni ka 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 tintswalo ta Xikwembu i ku loko munhu a ri hava moya lowo kwetsima wa tsandzeka ku twisisa swa moya halleluya amen ku pfumala moya lowo kwetsima swi fana no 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 famba endleleni u ri bofu u ri hava na nhonga halleluya amen a wu swi tivi ku ya kwihi kumbe u ta fika laha u yaka kona kumbe u ta wela godini halleluya amen a hi pfumeleni ku loko hi ri kerekeni kumbe lexi ni nga xi kombelaku aka n'wina i ku loko mi ri kerekeni pfumelani leswaku moya lowo kwetsima wu mi dyondzisa ku khongela na ku wu mi dyondzisa ku hanya vumoya lowo kwetsima hi mhaka ku loko a ri hina hi nge swi koti handle ka moya lowo kwetsima wu ri mpostoli Pawulo Ndzi ti xiyaxiyisile hi mhaka ku mbilu ya swi lava ku endla leswinene mara nyama yi lava ku endla leswiya swo biha hi ku ni kokeriwa tlhelo rin'wana halleluya amen a ku mi tshame hansi ni swi xiyisa ku swi nga swi kha swi endliwa yini loko hi hlaya bibele mupostoli Pawulo i munhu loyi a nga fananisiwa na Jesu loko se a ku ta va ku fambe na Jesu hi matirhelo ma yena halleluya amen mara misa luya u ri ni tshame hansi ni langusa ku why vudyoho byi ni koka ku ve ku a ni byi lavi ku byi endla halleluya amen a ku mara loko se ni tshama hansi ni xiyisisa ku no a ku ku na moya leyi nga tshama xibakabakeni leyi endlaku ku loko u lava ku endla leswinene yi fika yi ku jikisa nqondo u twa ingaku leswi leswo biha hi swo swinene Haleluya amen. Amen. Haleluya amen. Amen. Ani ani loko ho twa ku hi hleviwile loko hi fanele hi tlheriseta mihleketo yi hi byela ku hi swona leswinene ku a ta ka nga a nga ha toloveli a ta ka a nga ha swi ngeti halleluya amen a A a ni loko munhu un'wana maybe wo ka a nga hi hlamuli siku rero hi ri na na he hi nge he n'wi hlamuli a ni mihleketo se yi jiki yi ku nona wo endla leswi ngo a leswi a endlaka swona hi swona leswinene halleluya amen hayi a ni chumayeli hi mhaka ku mhani laha ve te ku na un'wana ntirhweni lava nga kotani no a ni vuli swona ringesa ku kombisa halleluya amen halleluya amen so a hi kombele moya lowo kwetsima hi ku Loko ho va hi ri hava moya lowo kwetsima, hi nga tsandzeka ku twisisa ku hanya vumoya. Tiko ra ximoya a ri olovi. That's why vatsali va tinsimu va ku ku na tiko rin'wana ri voniwa hi mianakanyo, ri voniwa hi lava nga na timbilu to basa ntsena. Haleluya, amen. Amen. Haleluya, amen. Amen. I vangani va nga le ku khongeleni mara va nge se swi twaku ku moya lowo kwetsima wu kona emizimbeni wa vona ni ta kombela ku mufambisi xi xi 2 minutes and xitsongo va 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 khongeleriwa ku endle ku moya lowo kwetsima wu phatsama ka vona hi ku ku ta kerekeni moya lowo kwetsima wu nga ri kona emizimbeni a swi nandzihi se swo endla ku u yela ku fambisa nkarhi halleluya amen Amen. Ku va na moya lowo kwetsima a hi ku vulavula tindzimi mara i ku loko u khongela ku na nchumu xi ku sapotaka. Halleluya amen. Halleluya amen. Yin'wana bibele Xikwembu xi ku ka Isaya huwelela swinene u nga pfuki u feriwa hi rito. Phela ku khongela henhla a hi swona leswiya va swi vulaka vo mandende ku khongele ku lava ku twiwa a hi swona swi swi hambene. Loko u khongela u fanele u fika ka ka position liya ya ku u nga ha titwi ku hi we mani a wu na mhaka ku u yingisele hi mani loko u ri ku khongeleni hi mhaka moya lowo kwetsima hi wona se u ku dirayivhaku. Haleluya amen. Haleluya amen. Pfumela ka lexi u xi khongelelaka leswaku xi endliwe khale. Hi tikerekeni hi ti-problem to tala hi tikerekeni hikuva hi kha hi lava ku ku hunguseriwa swo tala lexi hi fanele hi xi tivaka i ku hi fanele hi pfumela endzhaku ka ku heta ku pfumela a hi ringeseni ku rhandza valala Ma tiva lexi ni nga xi vona kumbe lexi xi ni tsakisaka loko ni kha ni tirhisa miehleketo evuton'wini ku khensa nala i i swilo swin'wana swa kahle ngopfu vuton'wini hi mhaka ku u ku pfulela tindlela hinkwato. Haleluya amen haleluya amen. Loko hi tlhela ndzeni ka bibele yi ri lava ku endlaka leswo biha va endli leswinene hi ku swi fana no u va chela fundhe a a a xikandzeni kumbe a nhlokweni halleluya he vana va xikwembu loko munhu a ku endlela leswo biha n'wi khesi swin'wana a twa ingaku a wu swi tivi kumbe a wu swi twi u n'wi khensa kumbe u n'wi hlamula swi ri tano u hlekelela na yena xikwembu xi ta ku pfulela swilo hinkwaswo phela swa humelela Leswi nala wa wena a nga ku endla swona ku ri swona leswi nga ku phuxa ku za u fika la u nga kona. Tilevhele tin'wana ta vutomi hi phuxiwa hi valala. Ni nga vutisa profet ku i xini xi nga endla ku mi sungula kereke la swi nga endleka ku ri wun'wana wa nala a nga endla ku va za va hleketa ku no phe na Xikwembu xi ta ni kotisa loko no sungula. Haleluya amen. Haleluya amen. Swi nga endleka kwala mi nga kona namuntlha ndzeni ka ntirho ku ri nala nga buxa miloya ku swi nga humeleli swin'wana leswi a mi ku swi endleni mi ku hi kani ni ta tirha halleluya amen u khensi nala wa wena hi ku tilevele tin'wana ta vutomi u fikisiwe hi yena halleluya amen halleluya amen wa nkoka swinene ku khensa nala ku hava buku na yin'we yi ngo rhukana nala Tibuku hinkwato ti ri khensanaka hi mhaka ku tilevhele leti hi nga ka tona vuton'wini ti fikisiwe hi nala. Haleluya amen. Haleluya amen. Haleluya amen. A ni swi tivi loko ku ve ku ha twisisana ka mhaka leyi. Ti anakanyeni ku kwalamu ka ka levhele yaleyo swi fike njhani va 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 van'wani emindyangwini leswi a swi tikisa swona a kahle kahle se a ko fita ku hambaniwa kunene halleluya amen mara swilo leswiya swi nga pfuxa swilo leswiya swa ku twisa ku vava hi swona swi nga endla ku mi tiyiselana mi se mi tivana best halleluya amen halleluya amen van'wana va nga na connection na vana va vona mara ti-challenges ta leswi nala a twa ingaku oloya kumbe holova na vana swi endle ku mi dyondzana na vana halleluya amen swi endle ku mi tiva ku tshama hansi na vana mi kota ku va encourage na le ka swin'wana swiganga halleluya amen Swin'wana leswi nga endla ku mi tiva ku khongela i mhaka nala. Swa humelela a mi ta mi nga swi tivi ku loko swilo swi tika ngopfu fanele u tshika swakudya. Halleluya amen. Hi mhaka nala a nga mi kotisa ku mi kota ku hlangana na Xikwembu. Halleluya amen. Khensa rivalela munhu loyi u nga na mhaka na yena na xo Xikwembu xi ta kota ku ku rivalela halleluya amen a hi kombeleni moya lowo kwetsima wu hi tshineta swinene ngopfu leswaku hi ta kota ku hi fikelela vana va xikolo kumbe lava nga dyondza ha swi tiva ku eswikolweni ku na ku na vanhu lava vo ngo ta va tlharihe hi tumbuluko. Halleluya, amen. Ku na lavaya vo va lwela kumbe hina vo lwela kunene. Halleluya, amen. Ni tshame ni stada mhaka yin'wana ni kuma ku vanhu lava vo tlhariha swinene loko va fika mahlweni nkarhi wun'wani swi heta swi nga ha yi helo, mara a va tlharihe swinene. Halleluya, amen. Na ku ringesa ku kombisa yini? Luya a nga kula a kha a tiva nkarhi wun'wani a kha a tikiseriwa hi valala, loko a hlaya swi nga ngheni, loko a endla yini ku kha ku tirha swikhongelo ntsena, hi ye minkarhi yin'wana a heta ku a tirha a tlhela a va humelela a va a ri henhla. Halleluya, amen. Se ni lava ku mi kombisa ku na loko ku ve ku vana va xikolo va kona va hlayaka swi kha swi tika, fambani mi ya mi ya khensa Xikwembu ku na khensa ku va na la a ni tikiselaka u ni kotisa ku ni dyondza na ku hlaya na ku tiva na ku twisisa. Halleluya, amen. So mo ni nga mi dyeli ngopfu nkarhi, ni nga ta tshuka ni heta wa motivate leyi taku. Amen.